padres muy desautorizados y jóvenes muy infantilizados, ¿no? Digo que de repente tienen mucha edad, siguen viviendo con los padres y no se independizan. Yo esto lo he comentado muchas veces. Recuerdo una paciente que me decía que conoció a un chico de 39 años. ¿Cómo se sigue siendo chico a los 39 años? Y ella me decía, es que un hombre no es porque todavía vive con los padres, no tiene un trabajo estable, etcétera, ¿no? Vivir de manera independiente implica pagar impuestos, ¿no? Y toda una serie de Ujú. responsabilidades que no quieren asumir, ¿no? Entonces también vemos adultos, ¿no? Que en algún punto no quieren Infantilizados. asumir, claro, los compromisos de la vida,